Assalamualaikum. Ini kejadian longsor di Jorong Muko Jalan, Nagari Tanjung Sani, di depan rumah Ibu Widiawati. Alhamdulillah, rumah selamat. Rumah dari Bu Wat yang masuk lunau. Ni alat-alat yang dikeluarkan dari dalam rumah. Nah, ini berdampak longsor. Berdampak longsor. Rumah Ibu Rosmidar. Alhamdulillah, selamat. Rumah Ibu Wat ni banyak lunau di dalamnya. Ni juga di bawah ada rumah Bang Ismeri terdampak lunau di dapurnya. Bang Cain. Iyo, boleh viral Bang Cain. Ibu Widiawati. Iyo. Atau awak, urang tu capek nampak diri. Iyo. Lai itulah, lah do tu yang ka mamindah no tu. Lah bagi aja kan sekali tadi. Ya tu. Bantuan. Dari anu perantau Minang di luar Sumbar. Iyo. Bara? Sekali 70 surang. 70.000 surang. Kalau urang rumah rusak, tantu 200, 300. Iyo. Jadi. Iyo. Iyo, makasih, alhamdulillah. Mudah-mudahan banyak juo lah rasaki urang perantau. Nah, ko mobil Bu Wat, mobil Bang Is, tu rumah Wak Tini. Alhamdulillah. Oh, selamat. Cuman pondok peletnya yang kena lunau. Nah, nih, kayu-kayu besar semua tertutup jalan. Mancaliak urang ngarajoan apo? Marasian banda, marasian jalan. Ah, tu Nenek Tini yang ndak bisa jalan. Ah. Amak Roy. Ah, ko daerah Jorong Muko Jalan, ko Taluak. Dakek rumah Ibu Widiawati, guru SD 21 Muko Jalan. Ko lai nak tamasuak lunau ko, bako bajalan ka ateh ko. Bang, aman ko? Yo. Iyo. Nah, ko rumah Ni Jun. Ah, ko Bang Ai ko namonyo. Bang Ai. Tu Tek Jun, Mak Pi, Mak Is, Bang Katik, Bang Pir, Bang Pidoi. Ah, ko lah. Kayu gadang. Kayu gadang di ateh jalan. Longsor. Taluak. Di Jorong Muko Jalan ko namonyo. Kayu-kayu gadang dari ateh bukik tu ah. Tibo ka ateh jalan. Menutup jalan. Tertimbun longsor. Tu alat berat. Alat berat untuk membersihkan. Bersihkan jalan. Sudah seminggu kejadian ini. Mudah-mudahan cepat selesai, cepat kembali aktivitas perekonomian lancar. Anak-anak sudah mulai sekolah. Kalau jalan sudah bisa dilalui. Kamu awak tu. Mau, Dek? Mau, Dek? Hah? Bisa tak? Enggak. Oh, rumah Nyi Jun yang di ateh. Tertimbun material longsor. Oh, si Hamid. Ado yang tabanam, Ibu, Bu. Ado yang tabanam, Ibu. Iyo, apo? Oh, lunau ah. Bisa dah, Dek. Tabanam kaki dinyo lewat tu, Dek. Mama Iroh ko. Mama Iroh. Susah dah. Sada main batu. Usah. Ada di sini tu apa tu? Jangan lupa subscribe ya, guys, di channel Widiawati TV.